Muy buenas tardes, esperando que cada uno de ustedes se encuentre bien. El día de hoy vamos a presentar nuestra cápsula correspondiente a la auscultación cardíaca de adultos e infantil. Esta cápsula pertenece al ramo de proceso de atención de enfermería 1 y el fin de esta cápsula es educativa. En esta cápsula participan Catherine Guzmán, Alexandra Sierra y Diego Galdames. A continuación, hablaremos un poco sobre la anatomofisiología del corazón. Acompáñanos. Bien, en este momento nos encontramos con la anatomofisiología. La anatomía se encuentra directamente en la imagen mostrada en esta cápsula. La fisiología funciona de la siguiente manera. El corazón es un órgano muscular encargado de bombear sangre que contiene el oxígeno y los nutrientes necesarios que el cuerpo necesita. Las secciones de bombeo del corazón son el atrio derecho, ventrículo derecho, atrio izquierdo y ventrículo izquierdo. En el corazón, la sangre desoxigenada, que tiene una baja concentración en oxígeno, fluye desde las distintas partes del cuerpo a través de las venas grandes hasta la aurícula derecha. Luego la sangre se dirige al ventrículo izquierdo, que se contrae en vía sangre del corazón para capturar el oxígeno de los pulmones. La sangre oxigenada con una alta concentración en oxígeno sale de los pulmones por la aurícula izquierda y pasa al ventrículo izquierdo. Finalmente, el ventrículo izquierdo se contrae y envía sangre oxigenada desde el corazón hacia todos los tejidos de nuestro cuerpo. La auscultación cardíaca es un método que se utiliza para escuchar los sonidos corporales durante un examen físico. Su origen se remonta a principios del siglo XIX, cuando el doctor René Laennec desarrolló los primeros estetoscopios y posteriormente Josef Sekoda, médico checo, describió por primera vez los sonidos y soplos cardíacos, determinando la localización de los mismos y los signos que permiten el diagnóstico de las distintas patologías cardíacas. Con esto podemos oír latidos cardíacos indicando funcionalidad, fisiología, y se utiliza un instrumento denominado estetoscopio. Auscultación en adultos. Aquí podemos ver 4 focos importantes, donde primero encontramos el foco aórtico, el cual se encuentra en el segundo espacio intercostal derecho junto al borde esternal. Continuamos con el foco pulmonar, que se encuentra en el segundo espacio intercostal izquierdo junto al borde esternal. Foco tricúspide, cuarto al quinto espacio intercostal derecho junto al borde esternal. Y por último tenemos el foco mitral, el que se encuentra en el espacio intercostal izquierdo medial a la línea media clavicular. Auscultación en pediátricos. Como podemos ver aquí, tenemos 5 puntos, donde está el aórtico, segundo espacio intercostal con paresternal derecho, pulmonar, segundo espacio intercostal con el borde parasternal izquierdo, aórtico accesorio, tercer espacio intercostal con borde parasternal izquierdo, y aquí se puede apreciar de mejor manera los fenómenos acústicos valvares aórticos. Tricúspide, cuarto espacio intercostal con línea parasternal izquierda a borde esternal izquierdo inferior. Y por último, mitral, quinto espacio intercostal con línea media clavicular izquierda. Frecuencia cardíaca en adultos. La frecuencia cardíaca es el número de veces que late el corazón durante un cierto periodo, por lo general en un minuto. Los valores normales en adultos son entre 60 a 80 latidos por minuto, y en adulto mayor de 65 a 80 latidos por minuto. La frecuencia cardíaca la podemos clasificar en 3 términos. De 60 a 100 latidos por minuto son normocárdiacos. De menos de 60 latidos por minuto, bradicardia, y más de 100 latidos por minuto, taquicardia. Frecuencia cardíaca. Ruidos cardíacos. El ruido número 1
es la válvula tricúspide y mitral y es el cierre de las válvulas auriculoventriculares. El ruido número 2 es la válvula pulmonar y aórtica, que es el cierre de las válvulas sigmoideas. El ruido número 3 es el llenado pasivo y rápido del ventrículo. Es fisiológico en gestantes, niños y menores de 35 y patológico cuando hay insuficiencia valvular o miocardíaca dilatada. El ruido número 4 es la final de la diástole en el llenado activo y patológicamente se habla cuando están las paredes del ventrículo rígidas, ya serían hipertensión, estenosis valvular y miocardiopatía hipertrófica. Valores normales en pediátricos. Tenemos el recién nacido, lactante menor, lactante mayor, el preescolar, el escolar y el adolescente. Valores normales en pediátricos. Tenemos el recién nacido, lactante menor, lactante mayor, el preescolar, el escolar y el adolescente. Valores normales en pediátricos. Tenemos el recién nacido, lactante menor, lactante mayor, el preescolar, el escolar y el adolescente. Valores normales en pediátricos. Tenemos el recién nacido, lactante menor, lactante mayor, el preescolar, el escolar y el adolescente. Valores normales en pediátricos. Tenemos el recién nacido, lactante menor, lactante mayor, el preescolar, el escolar. En técnica de auscultación encontramos 3, en el cual el primero es el paciente sentado, inclinado ligeramente hacia adelante. La segunda opción es que el paciente esté de cúbito supino y se pueda auscultar 5 focos. Y el último es el paciente de cúbito lateral izquierdo. Como futuros enfermeros debemos realizar esta técnica de auscultación. El lugar debe estar con temperatura adecuada y en silencio. Se le debe informar al paciente sobre este procedimiento, en el cual también se le debe otorgar privacidad y se le solicita descubrir zona torácica y dorsal. Con fonendoscopio bien acoplado a la piel, reconoceremos ritmo, amplitud y frecuencia, reconocer ruidos cardíacos normales y patológicos y reconocer ruidos que se pueden escuchar en sístole y diástole. Hallazgos principales en la auscultación. Tenemos los ruidos cardíacos, que son sonidos breves, transitorios, producidos por la apertura y cierre de válvulas. Estos se clasifican en ritmo sistólico o diastólico. Además, tenemos los soplos, que son turbulencia del flujo sanguíneo y se gradúan según su intensidad, localización y ubicación. Y por último, tenemos los roces, que son sonidos agudos y ásperos que a menudo contienen de 2 a 3 componentes y pueden variar según la posición corporal. Como conclusión, podemos determinar que la auscultación cardíaca se lleva a cabo usando un instrumento denominado estetoscopio. El corazón sirve para poder evaluar características de los sonidos, frecuencia e intensidad.